العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. باب صفة الأذان. اعلم أن ألفاظه مشهورة، والترجيع عندنا سنة، وهو أنه إذا قال بعالي الصوت: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، قال سرا بحيث يسمع نفسه ومن بقربه: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. ثم يعود إلى الجهر وإعلاء الصوت ويقول: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. والتثبيت أيضا مسنون عندنا، وهو أن يقول في آذان الصبح خاصة بعد فراغه من حي على الفلاح: الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. وقد جاءت الأحاديث بالترجيع والتثبيت والتثويب وهي مشهورة. Alhamdulillah. Segala puji syukur kita ke hadrat Allah Azza wa Jalla, yang mana atas taufik, hidayah, inayah, serta berlapis-lapis nikmat yang meliputi kita hingga kita dapat hadir di majlis ini, di masjid ini, dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Ahbab fillah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Masuk ke dalam bab sifatul adzan. Ketahuilah bahwasanya azan dalam Ahlus Sunnah memiliki lafaz yang sudah masyhur. Beda dengan azan Syiah. Azan Syiah bertambah pian. Mun pian tulak haji, nah mudahan tulak haji berataan lah, amin. Waktu pian kaina mabit di Mina, di mana saat itu pian tetamu, kan kemah tu bisa behigaan lawan orang-orang nang Syiah. Kadang kita sambil berjalan dari pelontaran kah, melewati rombongan atau jamaah dari Syiah. أشهد أن عليا ولي الله. Takibar semangat mendengar apa ini azan hanyar nih. Azannya lawas dah bit buhannya tu, cuma bertambah belain pada kita. Ada kita Ahlussunnah wal Jamaah masyhurah. Tahu dah kita berataan. Apa, sudah tahu apa secara daruri. Kakanak gin tahu gitu nah. Sama nang kaya jumlah sembahyang dalam seharian tu ada lima, kakanak gin tahu. Inggih. Ini ada padahakan sembahyang nang lima waktu tu kada dalam Quran, pangaramput banar. Ada orang pintar ini madahakan kaya itu. Inggih, kapintaran. أنه إذا قال بعالي صوته, azan, suaranya harus nyaring. Bukan dengan suara yang pelan. Nyaring. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Qala sirran bihaitsu yasma'u nafsuhu wa man biqurbi. Jadi limbah Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lalu ia jamaah rahimakumullah gunakan tarji'. Tarji' itu artinya mengulang. Jadi bedahulu menyambat sebelum suara nyaring tadi, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Kalau di sini digabung, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hanyar asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Kita. Dan sunnah ditambahkan taswib. Taswib tu hayya 'ala, apa, limbah hayya 'ala shalah, hayya 'alal falah, maka menambahkan khusus di pada salat subuh, as-salatu khairum minan naum. Nah, dua kali. Qad ja'atil hadis, ada banyak beberapa hadis tentang mengulang kalimat dalam azan tadi dan juga menambah as-salatu khairum minan naum. Ketahuilah annahu law taraka tarji' wa taswib sahha adanuhu. Sembahyang subuh, sembahyang subuh. Jadi sidin ini kesungsungan pinanya, atau mungkin limbah ada pesta berdarah malamnya lawan bini di rumah. Lalu alarm babunyi, lakas sidin ke masjid. Lalu azan subuh. Hayya 'alas shalah. Orang tambahnya as-salatu khairum minan naum. Sidin kada. Allahu akbar, Allah. Woi, tertinggal, jar orang. Allahu akbar. La, sambung aja. La ilaha illallah. Sah adzanuhu, sah aja azannya tuh. Sah aja. Karena apa? As-salatu khairum minan naum itu hukumnya sunnat. Nah. Wa kana tarikan lil afdal. Walaupun itu jamaah rahimakumullah meninggalkan kalimat, narasi, frasa yang paling afdal, sayang. Wala yasihu adzan man la yumayyizu walal mar'ah walal kafir, dan kada sah untuk iqam, untuk panggilan azan, panggilan salat kakanak yang belum mumayyiz. Kakanak yang belum mumayyiz, yang belum sekolah lagi, nah, itu kada sah. Walal mar'ah, perempuan pakai mic, malanting suara sidin. Kada sah. Walal kafir, orang kafir pang kada sah jua. Handak masuk Islam guru ai inya. Nggih. Handak. Lalu inya ambil mic. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh. Basyahadat imbah itu kan ya kalo, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lah itu. Wa idza adzana al-kafir wa ata bi syahadatain kana dzalika islaman ala madhab sahih mukhtar. Ketika orang kafir itu jar sidin azan inya, azan, maka secara apa, zahir dia sudah masuk ke dalam Islam, masuk Islam karena memberikan pernyataan syahadat dengan lisannya. Qala ba'du ashabuna, sebagian lagi ulama Syafi'i, la yakuna islaman. Ah, kada jadi Islam tu, paling maulu-ulu banar ai. La khilafa annahu la yasihul adzan. Tapi waktu itu azannya memang kada sah. Azannya memang kada sah. Lianna awwalahu kana qabla al-hukmi bil islami. Karena orang itu memulai azan sebelum inya menjadi seorang muslim. Wa fil babil furu'un katsirah. Dalam bab ini ada pembahasan yang panjang banar. Babu sifatul iqamah, wa lil madhhab sahih mukhtar alladhi ja'at bi ahadits sahihah anna al iqamah 11 kalimah. Untuk qamat dalam hadis yang sahih ada 11 kata. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, ila akhirih. Faslun, i'lam anna al-adhan wal iqamah sunnatan indana ala madhhab sahih mukhtar. Sawa'un fi dzalika adhan al-jumu'ah wa ghairiha. Azan qamat itu sunnah, kada wajib. Sawa'un fi dzalika adzan Jum'ah. Hatta juga azan Jumat. Azan Jumat sunnah jua. Bukan merupakan rukun. Mun tatinggal, kada apa-apa. Mun tatinggal, muazinnya manggah. Manggah. Kanyanyaringan, "Hayya 'alas shalah." Panjang banar. Bruk, rabah. Sambung kah kada kah? Wah, satu jamaah rahimakumullah. Mun kada disambung, kada apa jua, nya sunnah haja. Mun istinaf lebih afdal. Istinaf tu awali, diulang dari awal. Oke. Nah, wa qala ba'du ashabina huma fardhu kifayah. Sebagian ulama Syafi'i, kalau azan Jumat itu fardu kifayah. Nah, hanya pada Jumat, tidak pada selainnya. Wa in qulna fardhu kifayah. Wa qala ba'du ashabina yuqatilu li'annahum syi'arullah. Mun kelompok ulama, jamaah rahimakumullah, yang menganggap azan dan qamat hari Jumat itu fardu kifayah, maka tabila ada masjid yang kada azan dan iqamat pada waktu Jumat, itu boleh diberikan teguran keras dan bisa diberikan sanksi, hatta diperangi. Tapi harus tadrij, harus pelan-pelan. Maksudnya ditagur dahulu, kemudian berikan peringatan pulang yang kedua sampai SP3, lalu berikanlah sanksi yang sesuai. Qala yustahabbu tartilul adzan raf'us saut bih. Sunnah hukumnya azan tu bertartil dan raf'us saut, mengangkat suara tinggi-tinggi. Yustahabbul idrakul iqamah. Apabila azannya ada ritme, ritme tu apa bahasa ritme tu? Irama lah, ketukannya cepat atau tempo lah. Nah, atau jamaah rahimakumullah, ketukannya tu tartil. Nah, maka iqamahnya itu harus idrak, tercepat sedikit. Idraj, tercepat. Jangan sama lawan azan. Misalnya azannya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Contoh azan. Qamatnya beda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, tercepat. Wa yakunu sautuha akhfadha minal adzan. Suara qamat itu, jamaah rahimakumullah, mungkin lebih rendah daripada azan. Yustahabbu an yakuna muadzin husnus saut. Bagusnya nang azan itu suara nang bagus, nang bisi suara bagus, siqah, orang yang terpercaya, ma'munan, orangnya amanah, khabiran bil waqti, tabarri'an. Orangnya itu tahu jua di waktu, tahu di waktu salat dan pintar. Yustahabbu an yu'adzana wa yuqima qa'iman ala taharah. Waktu azan sunnahnya, ingatlah sunnahnya. Ini belum ada lagi wajibnya. Sunnahnya orang azan itu dan orang yang qamat itu qa'iman, posisinya berdiri, ala taharatin, dan dalam kondisi suci, maudhi'in al, tempatnya azan haruslah tinggi, sunnah tinggi. Kalau masjid di Mesir tu pian, di buncu masjid tu ada nang kaya loteng, lolotengan. Paling 3 kali 3 meter atau 4 kali 4 meter tinggi, khusus azan. Itu masjid bahari. Sama Masjid Nabawi, ya kalo. Di parak Raudhah, di higa Raudhah, Masjid Nabawi itu ada nang kaya panggung, maudhi'un ali. Itu tempat nang tinggi khusus untuk azan. Mustaqbilal qiblah, mun kita di sini diandak nang kaya itu diolah mainan kanakan banar ai benaikannya. Bisa nang tukang azannya selalu guring di atas. Bisa selalu tukang jadi guring itu pada guringan di atas. Walau adzana mustaqbilal qiblah, sunnah menghadap kiblat. Walau adzana au qama au aqama, kalau ada nang azan, qamat mustadbiral qiblah, sambil bersandar di anu nih, di mimbar. Bersandar. Maka pian kada menghadap kiblat, misalnya santai aja sini. Orang-orangnya kadadaan. Allahu Akbar. Santai kada menghadap kiblat. Ai kacamana tuh? Au qa'idan, malah sidin duduk. Inggih, malah duduk. Nya anu mic di parak batis sidin jua, duduk sidin nah sambil maisap rokok, lalu mahadangi. Santai, kopi segelas. Inggih, pas di radio, tet, sirena tadi. Asa kawa sidin berdiri, ambil si mic sidin nah, andak sidin rokok. Allahu Akbar. Urang di luar kada tahu, ini jar sidin kada yang maitihi jua. Tiwas, kada yang masuk ke langgar lawan ke masjidnya nang badahulu. Au muttaji'an, parah lagi, kada hanya duduk aja. Harau sidin bersandar, handak berabah, behereng itu nah. Allahu Akbar, Allah. Maka baju kaos aja pulang. Allahu Akbar. Berabah. Apa hukumnya? Hadang dulu. Malah ada nang kada beuduan. Bangat lagi pula. Uma langkap banar kelakuan nih. Au junuban. Maka pian belum mandi wajib pulang sikung nih. Bangat. La ilaha illallah. Sudah kada menghadap kiblat, kada menghadap kiblat. Limbah itu pulang kada berdiri. Inggih, muttaji'an, sambil berabah nang kaya behereng tu pulang. Kada beudu, junub kada sing mandian. Apa hukum azannya? Sahha adzanuhu. Sah haja sekalinya azannya. Sah haja. Inggih. Sah haja, karena azan itu tidak mensyaratkan harus wudu. Wa kana makruhan, tapi liwar makruhnya pian. Liwar makruhnya. Wal karaha fil junubi asyad minal muhdis. Mun inya tu belum mandi junub, azan bangat lagi jar sidin. Bangat lagi. Azannya tuh, makruhnya tuh azan, azannya tadi makruhnya bangat lagi. Wa karahatul iqamah asyad. Dan tambah parah lagi jar sidin. Mandi junub kada, harau kamatnya iya, iya, iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jar sidin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala. Kalinya imam terus sudah datang. Andak sidin mic. Allahu Akbar, jar imam di langgar tuh ya. Harau inya keluar mandi wajib. Makruh banar bila kamat dalam keadaan junub. La yusyra'ul adzan lis salawatil khams. Tidak disyariatkan untuk melaksanakan azan kecuali untuk sembahyang lima waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, sawa'un fi hadir wal faitah. Ya imma salatnya itu tepat waktu ataupun lepas waktu. Hari Minggu nih, pangantinan banyak banar. Pangantinan banyak banar. Tuntung pangantinan, tuntung mahadiri undangan ampat lima enam buting, sampai di rumah sudah jam setengah 3. Lalu laki bini sambahyang zuhur. Maka jamaah rahimakumullah, zuhurnya tadi baazan lah, baazan jua tetap sunnah aja baazan. Nah, itu maksudnya. Sawa'un hadir wal musafir, dalam negeri ataupun sedang musafir, sunnah jua melaksanakan azan. Sawa'un 'ala man shalla wahiduhu aw fi jama'ah, bajamaah kah, saurangan kah, tetap jua sunnah baazan. Wa idza adzana wahidun kafa 'anil baqin. Apabila orang tu azan sorangan, maka sisanya cukup haja. Maksudnya itu sudah terpenuhi aja. وإذا قضى فوائت في وقت واحد أذن للأولى وحدها وأقام لكل صلاة. Masalahnya tuntung pangantenan ini jam 4.30. Sidin tuan rumah melayani tamu. Nggih. Tamu datang banyak banar. Zuhur kada kawa sembahyang, pupur sayang, make up. Bu ai. Make upnya maka 200 ribu, paling murah. Ba-make up hari Ahad nih. Azan zuhur kada sembahyang ai sidin. Kaasikan beselaman, ngumpulakan amplop, sampai tuntungan urang kada pati banyak datang lagi waktu asar. Limbah itu bulik sidin ka rumah. Sampai di rumah, tuntung babarasih, Bu ai, Bu. Baba. Sudah bapambarasih muha, inggih. Make up sudah luruh, pakai apa ngarannya tuh nang cairan pembersih wajah tuh nang bakapas-kapas dah. Ha. Tuntung, urang azan magrib. Maka jamaah rahimakumullah, nang tatinggal berapa buah sembahyangnya? Dua, zuhur lawan asar. Magrib pang, ni pang masuk dah waktu magrib. Lalu ai laki bini, umanya lakas kita nah sembahyang nah. Kada kawa di masjid, di langgar, di rumah barang. Asal hari Ahad jangan ketinggalan. Lalu jamaah rahimakumullah, sidin nang bedua laki bini ini sembahyang berapa buting sembahyangnya? Tiga. Sembahyang magrib. Sembahyang magrib dahulu. Jadi azan, limbah itu qamat. Lalu sembahyang magrib. Karena magrib ini adaan. Jangan zuhur dahulu. Zuhur qadaan. Magrib adaan. Nang ampun waktu dahulu akan. Limbah adaan, magrib tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tuntung, berdiri pulang sidin. Sembahyang juhur manya ai. Azan kah? Dak, langsung qamat haja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, salat al-falah, sampai selesai. Allahu Akbar, sembahyang juhur qadaan laki bini. Tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Berdiri pulang. Nggih, berdiri. Lalu azan kah? Eh, kada usah. Qamat ja langsung pulang kaya tadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai tuntung. Allah, sahaja ku sembahyang fardu asar empat rakaat qadaan. Sebagai imam qadaan lillahi ta'ala. Nah, tuntung, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Itu yang dimaksud oleh musannif nih tadi. Jadi, sembahyangnya saurangan kah atau bakawan kah, tetap jua sunnah azan, cuman sakali haja azannya. Mun tagabung tadi, nang qadha tadi. وإذا جمع بين صلاتين أذن للأولى وحدها وأقام لكل واحدة. Sama jua waktu menjamak salat, jamak takdim, jamak takhir, laksanakan azan di awal waktunya, cuman sisanya cuman qamat haja. أما غير الصلوات الخمس فلا يؤذن لشيء منها بلا خلاف. Selain penggunaan untuk salat, maka tidak perlu azan tanpa khilaf, tanpa ada perselisihan dari ulama. ثم منها يستحب أن يقال عند إرادة صلاتها في جماعة. Adapun orang yang hendak melaksanakan salat sunat berjamaah, maka مثل العيد والكسوف والاستسقاء, seperti sembahyang Idul Fitri, Idul Adha, gerhana dan salat istisqa, minta hujan. ومنها ما لا يستحب ذلك فيه كسنن الصلوات والنوافل مطلقا. منها لا يستحب ذلك فيه كسنن الصلوات والنوافل المطلقة، ومنها ما اختلف فيه كصلاة التراويح والجنازة. Nah, adapun sembahyang sunat Idul Fitri, Idul Adha, gerhana matahari, gerhana bulan, minta hujan, maka azan pang kada disunnahkan. Bah pang kayapa memanggil urangnya? Gunakan kata as-salatu jami'ah. Nah, kata as-salatu jami'ah. Idul Fitri jua atau Idul Adha. Adapun sembahyang sunat nang lain, nang kaya sembahyang taubat, nang kaya sembahyang hajat, nang kaya sembahyang tasbih, maka saat itu tidak ada azan, tidak ada as-salatu jami'ah. Adapun salat tarawih dan salat jenazah, والأصح أنه يأتي به في التراويح دون الجنازة. Salat tarawih dan salat jenazah, adapun salat tarawih dalam mazhab Syafi'i disunnahkan jua pakai as-salatu jami'ah. Tadi kan salat jami'ah tadi sembahyang Idul Fitri, Idul Adha, gerhana matahari, gerhana bulan, dan minta hujan. Lima aja. Tapi ashabuna, mazhab kita Syafi'i, menambahkan salat tarawih gin sunnah jua. Berarti enam jenis salat yang menggunakan lafal as-salatu jami'ah. Adapun sembahyang jenazah pang, sembahyang jenazah tidak. Maka boleh kalau di Mekah itu sebutannya bukan as-salatu jami'ah. As-salatu 'alal mayyit yarhamukumullah. Ha, macam tu. ولا تصح الإقامة إلا في وقت عند وعند إرادة الدخول في الصلاة. Kada sah iqamah itu kecuali memang sudah dalam waktunya dan hendak melaksanakan salat. ولا يصح الأذان إلا بعد دخول الوقت. Adapun azan itu kada perlu menghadangi handak sembahyang. Bila masuk salat, sudah silahkan azan. إلا الصبح, kecuali subuh. فإنه يجوز الأذان, boleh melaksanakan azan sebelum masuk waktunya untuk subuh. واختلف في الوقت الذي يجوز فيه. Nah, nang masalah itu wayah apa bolehnya untuk azan subuh nih? Sejak kapan mulainya? Ada yang mengatakan nang paling, والأصح أنه يجوز بعد نصف الليل, limbah tangah malam gin boleh jua. Limbah jam, limbah anu, paman satpam wakar mengetok lonceng, teng sekali atau lonceng 12 kali, tangah malam dah. Langsung sidin masuk ke Masjid Darul Lu'lu. Allahu Akbar. Oh, kaya itu. Sembahyang subuh. Salatu khairum minan naum. Uma. Keluaran pian urang nang se-Tanjung Mayan datangi masjid, tangapa aja nang kejadian. Inggih. Itu boleh aja dalam mazhab Syafi'i. قيل عند السحور. Azan sebelum masuk waktu subuh, waktu sahur, belum lagi. Masih waktu sahur. Boleh. Nah. وتقيم المرأة والخنثى المشكل لا يؤذنان لأنهما منهيان عن رفع الصوت. Perempuan, adapun untuk qamat perempuan dan khunsa nang musyakkal itu boleh aja. Qamat, Bu ai, Bu. Pian di rumah anu kada kawa berjamaah misalnya, sembahyang qamat pian sorangan. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Kada apa-apa. ولا يؤذنان, kada usah azan. Wallahu a'lam bissawab. Ada yang takunakan kah? Kebanyakan juga kalau nya sembahyang sorangan biasanya qamat aja langsung kada azan. Pertanyaannya, kalau kita sembahyang saurangan, langsung qamat aja, kada baazan-azanan, apa hukumnya? Hukumnya boleh, sah. Tapi meninggalkan nang afdal. Bagusnya azan lawan iqamah. Tapi kamat aja pang guru ai. Ah iya, kada apa-apa. Gawi ha, kamat aja kawanya. Anu guru ai, kada bakamatan langsung takbir aja ulun. Ayu ha jua, gawi ha sembahyang, asal sembahyang aja. Kada sembahyang. Ini nang bahaya ini kada sembahyang ini. Allahu a'lam bishawab. Ya, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nang urang anu kubur tu hajatan itu. Itu kaya apa? Nang kedua, anu, kita tuh untuk kesempurnaan sembahyang tuh harus mengetahui lah dulu apa nang ada sunat ab'ad, nang sunat hai'at itu kaya apa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi jamaah rahimakumullah, tentang azan waktu penguburan ini apa disebutkan tadi oleh Imam Nawawi rahimahullah lah. Imam Nawawi jar sidin pemakaian azan, naskahnya di sini. Wa amma ghairu salawatil khamsi fala yu'adzinu li syai'in minha bila khilaf. Kalau penggunaan di luar untuk sembahyang kada diazanakan di sini, kada ada istilah azan. Itu mazhab Imam Syafi'i. Kemudian dahulu pernah ulun cari di dalam mazhab Imam Abu Hanifah Nu'man. Kiapa pendapat bubuhan ulama Abu Hanifah tentang urang mau azan waktu dikubur? Ini di Mesir rame pian dahulu. Jadi jamaah rahimakumullah, ternyata Imam Abu Hanifah Nu'man juga kadada disunahkan waktu mengubur. Kalau Imam Malik pang manggawi atau murid-murid sidin, ternyata dalam mazhab Imam Malik tidak ada azan waktu mengubur. Imam Syafi'i pang, ini gawian kita orang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pun ternyata sekelas Imam Ibnu Hajar, sidin madahkan, kalau handak jujur jar sidin, tidak ada hadis Nabi yang menganjurkan untuk azan waktu dikuburakan, dikubur. Tapi ada ulama lain, Imam Al-Baijuri, sidin memberikan komentar sedikit. Jar sidin, umumnya orang-orang azan dan qamat untuk menguburkan jenazah itu menggunakan kias. Kias orang yang baru dilahirkan ke dunia. Lalu mereka melaksanakan azan dan qamat kepada para jenazah, kiasnya kelahiran mereka, kedatangan mereka ke alam barzakh. Hal tersebut kiasnya kurang pas. Cuman jar sidin, cuman azan mun melabuh jenazah, waktu azan kita berharap orang itu diringankan, diringankan bebannya, gitu, diringankan bebannya. Jadi jamaah rahimakumullah, dalam mazhab Syafi'i Imam Baijuri ja yang membolehakan. Imam Baijuri itu pun azan wara, kada pakai kamat. Azan wara. Standar kita di Banjar rata-rata tuh memakai gayanya Imam Baijuri. Ada banyak cara. Satu lah, ini yang terakhir kena nang kurang kita Banjar pakai, yaitu melabuh langsung azan, azan tunggal, kada pakai kamat. Ada tiga jenis, tiga cara, tiga kaifiah nang pernah ulun ketahui, cuman dalilnya kada tahu. Satu, waktu jenazah itu dilabuh, lah, waktu jenazah itu dilabuh, azan plus qamat. Itu yang pertama. Yang kedua, waktu jenazah sudah dilabuh dalam jenazah, dalam liang lahat. Dan ketika kafannya tuh dibuka, kain anunya nih, buhul-buhul itu dibuka di dalam. Nang kada bapeti, Pak Ji. Ya, kalau nang di Jawa tuh biasanya kada bapeti, terus Sumatera tuh kada bapeti. Diandak di tanah, lalu inya azan. Nggih, di parak telinga jenazah. Azan dan qamat. Itu cara nang kedua. Adapun cara nang ketiga, ya kita di banua. Labuh, ketika labuh jenazahnya, langsung azan. Tuntung azan, langsung baca Yasin. Nah, nang pertama, nang kedua, ini ulun kada tahu dalilnya atau pendapat ulama yang mendorong apa arah situ. Tapi kalau yang ketiga, azan tunggal. Azan tunggal dengan harapan ini jenazah akan ringan bebannya. Hatinya itu kada gelisah. Kan kita tuh pasti gelisah banar pian waktu dilabuh ke liang lahat tuh nah. Gelisah banar. Tapi dengan panggilan azan, maka jamaah rahimakumullah, ia pun akan terbentuk fokus pulang. Urang nang handak labuh tuh pian kahandaknya macam-macam. Ada handak bebulik ke rumah, ada nang handak macam-macam ai. Nang dipikirakannya banyak. Tapi ketika azan, nah, fokusnya langsung kepada Allah. Sama kayak kita sehari-hari. Ketika gawian kita banyak, kehendak kita banyak, nggih, urusan kita banyak. Tapi ketika azan itu langsung fokus lawan sembahyang gitu. Fokus lawan Allah aja tujuannya. Jadi kada camuh sana lagi, oh rencana ini, rencana itu. Ndak, langsung sholat dan untuk azan. Dari azan itu tadi. Nah, itu yang diharapkan. Jadi jamaah rahimakumullah, kita mungkin banyak melihat di TV lah. Ada nang azannya berdiri, ada azannya bedungkung. Ada pernah dengar lah, melihat lah orang azan yang bedungkung. Maksudnya itu limbah jenazah labuh di liang lahat, kemudian kain kafannya, buhulnya sudah dipaculi, lalu azannya bedungkung di higa jenazah lawan iqamah. Ada jua nang itu. Ada jua di Jawa biasanya. Tapi kalau kita di Banua kada menggunakan cara itu. Kita lebih mirip kepada yang dikisahkan Imam Baijuri tadi. Imam Baijuri tadi. Azan waktu dilabuh ke liang lahat. Itu pun posisinya berdiri. Hadap kiblat kada perlu. Sholat aja kalau hadap kiblat kada apa-apa jua. Nah, itu tadi. Jelas lah. Nah, wallahu a'lam bishawab. Tapi kalau yang pertanyaan kedua, pertanyaan kedua tentang orang yang kada mengetahui akan sunat ab'ad dan sunat ayat, kaya apa sholatnya dengan taklid sah aja, meumpati urang nang banyak. Jelas lah? Ada takunakan lagi? Wallahu a'lam bishawab. Nggih. Waktu kelahiran bayi itu ada mengatakan bila laki-laki lahir aja, tapi bila bini-bini itu kamar aja gitu. Apa itu? Kelahiran lakian, ada yang mengatakan, jar pertanyaannya, apakah bujur apabila yang dilahirkan laki-laki diazankan, apabila yang bayi dilahirkan perempuan itu diiqamahkan? Jadi jamaah rahimakumullah, dalam mazhab kita, dalam Ahlussunnah wal Jamaah, ketika bayi dilahirkan, ya ima laki-laki atau perempuan, kita sunnah azan lawan iqamah. Telinga kanannya si bayi itu kita azanakan, telinga kirinya kita iqamahakan. Ya ima bayi laki-laki atau perempuan, sama keduanya. Jadi dua-duanya, lakian binian, azan lawan qamat. Bukan azan wara. Bukan azan aja. Telinga kanan azan, kena telinga kiri qamat. Gitu. Itu dalam kelompok kita Syafi'i. Wallahu a'lam. Ada lagi, cukup lah? Ibu-ibu ada takunakan kah? Ada. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. اللهم يسر لنا والحاضرين زيارة مكة والمدينة لأداء الحج والعمرة بجاه حبيبنا رسول الله. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تقبل يا كريم. وملائكته.